Assalamualaikum keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Seumoga geutanyoe sehat sabe geubri lé Allah. Teutap seumangat dan terus peujuang. Uroe nyoe seungaja lôn peugét saboh video untuk menanggapi saboh diskusi publik nyang judul jih nakeuh Peta Jalan Revisi UUPA, Perpanjang Dana Otsus, Perkuat Kewenangan Khusus. Dalam hal nyoe, peureulée lôn peuingat bahwasan jih peusoalan Aceh kon peusoalan peumbagian dana hareuem hasil rampokan Jawa dari bumoe Aceh. Peusoalan Aceh nakeuh peusoalan udeb ngon maté. Jadi, seulama peusoalan nyoe gohlom disentuh, bék harab peusoalan Aceh ngon peumeurintah Jawa akan seuleusoe. Seutahu geutanyoe, seulama 16 thon ka kontrak kumpul keubo antara GAM ngon Jawa, Aceh ka lhée goe teurimong dana hareuem dari peumeurintah Jawa. Tapi, mandum dana hareuem nyan dinikmati oleh leumo-leumo Jawa nyang na di Aceh dan leumo-leumo Jawa nyang duek di Senayan. Peurtanyaan jih keu geutanyoe bansa Aceh, peue makna, peue untông dana hareuem nyan keu geutanyoe bansa Aceh? Seulama 30 thon leubeh, geutanyoe Aceh tamuprang ngon Jawa. Meuploh ribée bansa Aceh keureubeuen. Keureubeuen nyawöng, keureubeuen hareuta, bahkan keureubeuen masa depan. Cuman saboh cita-cita, Aceh lheueh dari jajahan neo-imperialisme Jawa. Dan peujuangan nyoe, nyoe wajéb tasambong keulai. Peujuangan nyoe adalah warésan daripada indatu geutanyoe nyang wajéb geutanyoe sambong keulai. Kon dana hareuem dari Jawa nyang geutanyoe preh dahoe. Jawa nyan hana hak sapeue ateueh bansa Aceh. Dan Jawa nyan hana hak sapeue jak atô bumoe Aceh. Maka dari nyan, lôn seurukan keu mandum bansa Aceh. Tugaih geutanyoe bansa Aceh adalah memperjuangkan kembali peue nyang ka lheueh geukeubah lé indatu geutanyoe, supaya geutanyoe bansa Aceh udeb bibeueh daripada jajahan bansa laén. Saban-saban geutanyoe teupeue, Jawa nyan nakeuh musoh pusaka geutanyoe. Dan ateueh apapun peurintah Jawa hana jeuet tateurimong. Teurimong geunaséh keu mandum bansa Aceh. Seumoga video lôn nyoe beujeuet beumanfaat keu geutanyoe bansa Aceh. Dan bék lé tameulindong bak huköm-huköm nyang jipeubuet, nyang jikirém lé Jawa u bumoe Aceh. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka, merdeka, merdeka!